22 imizuzu ibethile insimbi ka-10 o'clock. Lixesha lokubana ngoku singene kusakhamakhaya nalapho ke sikhuthazana, sifundisana size sakhe intsapho ezomeleleyo esisekelwe kwimfundiso yelizwi. Namhlanje ke siphendula ke umbuzo, yintoni eyenza umtshato uhlale ixesha elide? Abantu abaninzi ke bagxila kusuku lomtshato, kodwa eyona nto ibalulekileyo luhambo olulandela emva kwalo. Umtshato ke ufuna ukuzinikela, unxibelelwano oluqinileyo, uthando, intlonipho, uxolelwano, kwaye ngaphezu kwako konke ufuna uThixo abe sembindini wekhaya. Namhlanje ke sakuphonononga imigaqo yeBhayibhile enokusinceda sakhe imitshato ehlala ixesha elide, amakhaya azinzileyo kunye nobudlelwane obukhulisa uthando noxolo. Lo ncoko ke ayenzelwanga nje kuphela abantu abatshatileyo, kodwa ikwajolise nakwabo balungiselela ukutshata, isibini esithandanayo kwanabo ke banqwenela ukutshata in the near future. Ukhona ke uBishop Simbambe in our Queenstown studios. Mhlekazi, kusoloko kuluvuyo kwethu ubana wenkqubeni, masikubulise sikwamkele. Mama sibulise. Uhlele kumandi kuphinde sidibane kakhulu apha kulama khasi, and also sibulise nawo bonke abaphulaphuli. Molweni ekseni. Nkosi kakhulu mfundisi, siyabulela nakuwe tata ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Mfundisi, asizoyibalekela into yoba imitshato yangoku, according to the statistics of the article I was reading, anga kwimitshato elishumi emithathu kuyo iyaphela, meaning that inani lemitshato ethi gqolo ukuba iphele liyalisonyuka. Ndiyafuna ke xa siqala le ncoko yethu sike siyivelele into yobana yintoni kanye kanye esona sisekelo esenza into yobana umtshato ube uyalasta regardless of kwenzeka ntoni na emtshatweni. Masibulele Cuma once more. Okay, asizuyibalekela into ethi umtshato yi-institution kaThixo. Umtshato uvela kuThixo, uvela komnye umuntu. And ngengokuthi uThixo une-trait apha engumangaliswa nayo ebizwa ngoba i-unconditional okanye i-agape type of agape kind of love. Le xa uyijonga ke eBhayibhileni phaa kuJohn 3:16, wenje uThixo uthanda kwakhe ihlabathi, uyabona ude wancama. If you can just look close to that, ungabona into yokuba umtshato i-foundation yayo ile trait kwanayo ukuba athande regardless, athande unconditionally. Ngoku emtshatweni, kuzongena emtshatweni entweni ke kaThixo, kufuneka ube nayo le trait okanye ube nayo le virtue yokuba ufuneka uthande unconditionally just like God. Kuba ke xa ivele ithi walithanda ihlabathi kangaka, iqala nje kulonda into yoba ihlabathi belingamthandi uThixo walithanda. Ngoko ke wonke umuntu ozotshata kufuneka abe nayo le trait esidla ngoyibizwa ngoba ke sithi God is love, agape kind of life. Umuntu wakho funeka umthande unconditionally, ube nela agape. Xa uthi umthanda unconditionally umuntu ke kusho ukuthi noba kuthiwa kutheni ndikhethe ukumthanda kuqala, bendingayanga yofuna uthando ncam, ndigcwelela uthando apha ngaphakathi, ndiyophala umntu ndizotshata naye. Kodwa ubuyotshata ufuna uthando, uzoba nengxaki. Ufuna kuqala libe lapha kuwe, you are just going there to pour le nto oyivayo njengosomandla. Ngoku ke umntu wakho ukuze nihlale nje naye kakuhle for a very long time, biblically so, you need unconditional love, agape kind of life. Umthande nokuba kutheni umntu wakho. Thank you. Nkosi kakhulu mfundisi, siyabulela wethu ngosicacisela kakuhle kangaka. You've mentioned into yoba ekuqaleni mfundisi, umtshato uvela kuThixo, and kudala kwiincoko zethu simane siyivelela into yokubaluleka kwe-communication emtshatweni, but namhlanje ndiyafuna sikhe siyivelele ngokwaseBhayibhileni, because sizama ukuphonononga amacebo oba ithini iBhayibhile ngomtshato. Ithini iBhayibhile nge-communication mfundisi emtshatweni? Yes. Cuma ubuyaqaphela uThixo kwasekuqalekeni kuthiwa wayemane evakatshela uAdam egadini.
eyoncokola naye kwasekuqaleni. He used to visit him, to talk to him. Obonakala into yoba abasoze abantu bazane bengaxoxi just from the onset. Ukuthi ke ubuSomandla wayithi amane evakatshela uAdam empephweni yemini wayokwenzana uyombuka nje noba wayoxoxa naye, because the umuntu othetha naye okokoko uya umazi okokoko kuya kuvakala into yoba niyazana, because i-communication is so strong between you. Kodwa abantu abatsha laba bangathethiyo, loo nto ayisapotwa ngokwasebhayibhileni, ngoba uSomandla nje i-relationship uyibuilda on communication nomuntu. UThixo uthetha nomuntu, ngoko ke umuntu nomuntu ukuze babe strong in relationship kufuneka bethathe nale trait yeBhayibhile yokuba kanye le virtue yeBhayibhile uThixo ayivezayo apha into yoba I can only have a strong relationship with you if I talk to you, if I speak to you. Ngoba andizukwazi, andizukuprofeta, andizukucingela, ufuneka sithethe ukuze sazane. A person that you spend time with talking, I'm telling you, you know that person better than anyone. Okay. Bible, just from the foundations of the Bible, God loves communication because he wanted a strong relationship in abandon. Therefore, his spouses mazikufunde uthi ngakwasebhayibhileni yakhiwa ngokuxoxa noba yeyiphi i-relationship. It's worse ke i-relationship yomtshato. Okay. God supports the communication between umuntu nomuntu wakhe njengoba efuna i-communication between him and man. Okay. Just from Genesis nje ayikho i-relationship esiyibona engasurvive kungathethwa. Therefore, biblically, God supports communication for stronger relationships. Thank you. Thank you so much, Mfundisi. Siyabulela kakhulu. According to the article ebendiyifunda Mfundisi, there is something yahlala kakhulu apha engqondweni kum while I was doing preparation for this particular interview. And kukho indawo ethi phayana abantu kwimitshato emininzi uyufumanisa into yobana bathi xa bezawungena emtshatweni bapreparishe kakhulu for usuku lomtshato, balibale ngomtshato lo ozawufuneka uqhubekile emveni omtshato. Is that true? And if it is yes, how do we make sure that we don't just prepare for the wedding day, but sipreparisha ne-journey yethu as couples apha emtshatweni? Thank you so much once more, Chuma. Uyabona kwi-Marriage Act thina sitshatisayo kuye kuthiwe ungangeni emtshatweni ngokungazi. Yayibona ke ngoku uba kukhona umuntu apha nento ayaziyo engeke imhlanganise nalomuntu makathethe kwangoku sithi siwumise umtshato. Ngoku ke I support that law article kakhulu ethi abantu abaninzi they focus kwi glitz and glam zosuku, balibala uba umtshato is not an event, a lifetime. Ngoku ke ndiyavumelana nabo bantu abathi abantu abaninzi baspenda a lot of money belungiselela usuku lomtshato bengalungiselela umtshato. Umtshato ke awulungiselelwa ngeglitz and glam, ngama decorations nezitulo netuxedo nelokho ezinkulu. Ulungiswa ngoba uvele kuxoxwe before kuyiwe emtshatweni. If you need an extra head or an expert, somebody who can really guide you or guidance, hambani niye kuye. Ngoku ke ndithi ke mna yokuqala ndimake sifundisa amasingile la through le radio njengoba ufundisa, through amasonto, through i-conversations noba uziqala kwi-social media, noba uziqala kwi-close knit yabantu ovana nabo, noba uziqala kwi-friendships. Kodwa masixoxe singekayongeba abantu abakothu sekubonakala uba i-statistics siyasixela into abantu abaninzi babhizi kulungiselela kakhulu. Wonke umuntu zohamba ngesilahla ngalamini, ndifuna iMercedes, ndifuna ntontoni. Kodwa ubuke wayicinga into yoba after that day sekumke abantu ingabe ready na for umtshato. Therefore, with conversations in small circles, conversation in public, ngale ndlela senza ngayo, mazivakale ezinkonzweni, mabafundiswe bese bengekangena abantu, ngoba thina zi-counselors sidibana nengxaki enkulu yoba kwaye lo muntu ube mhle emtshatweni sixakiwe ngoku. Just ungaphelanga neveki
sesicelwa uba acela i-counseling ngoba ingathi akulungi. Omnye kwangale mini first night uthi umuntu ndixakekile bendingayiqonda nto ndingene kuyo. Ndizama ukuthi ke let us use any platform to share the information and to help each other ukuthi you must not be bothered that much ukupreparation usuku ungekho bothered to prepare for a lifetime. Therefore, let's just use whatever that you can use and educate our people. Thank you. Thank you so much. Namhlanje mphulaphuli if ever mhlambe usanda ungena singokola ngokuba kusube isibini senza njani xa uzawuva abantu besithi sine 30 years, sine 15 years, sine 20 years sitshadile, something that is very much rare in our days. And sizama ke ukuncamathelisa sijonge into yobana ingaba yona iBhayibhile ithini ngomtshato. This is Usakhamakhaya le isegment esibanayo rhoqo kwiveki yokuqala enyangeni. Mfundisi, ithi iBhayibhile indoda nomfazi kufuneka bathandane, bahloniphane, i-respect ibalulekile kakhulu emtshatweni, because I think that's xa isibini sihloniphana kulula into yobana nikwazi ukucommunicator nge-differences eninazo apha ngaphakathi evenkilini, apha ngaphakathi endlini. Ndiyafuna ke into yobana ukhe usikrobisele mhlambi ngokolwazi lwakho into yobana xa siyisusa pha eBhayibhileni siyizisa apha kuthi ebantwini ibonakala njani lanto? How does it look like in everyday life? Lanto yobana we need to respect each other, we need to love each other, we need to communicate to each other about everything and anything. How do we practice that practically? Okay, Khuma. Ngoma Efeso 5:25 lo uthetha ngayo. It's hard to say you must respect me if you don't respect yourself. Okay. Into yokuqala le. Ukuba awuzihloniphi kwa wena because inhlonipho yazwa nguwe. Ngoku ke xa ungazihloniphi wena uyomhlonipha kanjani lo uthandana naye? Ubona kanjani ba ke inhlonipho yiyo? Unezinto wena unguchuma nje xa uzenza uzive uhloniphekile, xa omnye ezenza towards you uzive bathini ndihloniphekile apha. Ngoku ke basiqale nje kule ndawo ukuthi nje you must respect yourself as an individual, ngoba ezinye izinto noba uzama unganihloniphi mna zigcina sezihlaza kwa wena lo, because sixakwe nguwe into yoba ungenza into enjena komnye umuntu wena kanti ungumuntu ohloniphekileyo. Obviously usisibhanqa xa uzogezela umuntu ngale ndlela omgezela ngayo, ushuthi kwa wena lo awungomuntu wanhlonipha. Then number 2, iqala pha endlini ukuthi undibeke endaweni yami njengesithandwa sakho, undibeke nje uba awukwazi man undikhompletha nomuntu wonke apha endlini, ingaba ngabantwana, ingaba zii-cousins, ingaba zii-friends that come to our house. Ndibeke mandizive undibeka man ntoba uhleli nomuntu wakho apha, kunomuntu apha, that is why ubekiyo. Ndise nje esintwini nje xa kuphakwa ukudla phaya akuyonhlonipho uqalwa ngawe, uqalwe ngawe, umuntu akaqale ngawe akuphakela ukutya akuzisele kakuhle. Abantu bangakuthi ke awuvele umbushosholozelele nje sitya umuntu ongathi uthumela inja udla ngokuba ubeke i-tray ufake ii-showers and do whatever and then give that respect. AmaZulu namaXhosa ayazazi ezinto, nabanye ke nabanye uba inhlonipho zeziphi actions kwalapha endlini sithi siphuma pha ngaphakathi sesiqhelile into yoba siyabekana. If I have to speak to you, I can't just be increasing the volume. If I need to serve you, I need to serve like I'm serving umuntu endimthanda nomuntu endimhloniphayo. As I go out, I need to show le nto ndiyenza abantu sendiyiqhelile ngoku easy into yoba andithethi nawe noba kanjani, andikushawuthi, andikuchocholozi, andikuphatha njengeqanda. Abanye ke badla ngokuthi ke uba ndiyawa apha you catch me. If abanye bavulela amacango, abanye bavulela amacango, awuvela ungene uvulela amacango nje, yavulela amacango. Phatha abantu bahlukile ngokubona si ilento ke irespect. If you need to go anywhere, you need to say it. You need to give a call.
if ufonela ngomnye umuntu unkosikazi akho iyafona okanye umuntu wakho uyafona uba sorry man, I need to take this call. Those are the practical ways that you show that you respect your person. And awundimisi, you just can't just stand me anyhow. Oko ndikulindile upheli hour awutsho okay, I'm running late my darling, ndizofika ixesha elithile. You do those things. Uhamba nabantu lapha, if bayakuva abantu apho uthetha nomuntu wakho ufuna ukucela kuba ngoku ngumisisi ngolo nthetha naye ngumuntu wami lo nthetha naye, kwa ivolume, kwa indlela endenza ngayo, and then etc. Zininzi izinto ongazenza just to show, but iqala pha kuwe, ibonakalisa apha endlini. As we go to the public, asizu-actor, yimpilo esiyiphilayo. We only show the public what we live endlini yethu, kodwa iqala kuwe, uzihloniphe wena, hloniphana apha endlini, show gestures ezininzi ngoba ninzi before we go to the public, basikhathele ngabantu aba-actayo. Thank you. Thina ke bantu abayibukeleyo apha ngaphandle mphula wena mfundisi singayi-interpreta ngolunye uhlobo sithi hayi utsalwa ngempumlo, kodwa kutheni ezawuripota yonke into. What is your take on that? Impumulo le yakhe, yebo. Okay. Ufuneka sazi ngokwabaseMakorinte, I think chapter number 7, 1 Corinthians chapter number 7, it deals with these things. Ukuba kwa mzimba lo wakho wena nendoda ngomfazi, nomzimba womfazi ngowendoda, that's a very deep statement. Uba uyayitsala and ivakamanda phekutsalweni, makatsala impumulo yakho umuntu wami, ungenaphi wena? Phuma kuthi man, because lento into yethu akuyonto yenu senzela thina. If it suits us, if it makes us happy, if it makes our relationship stronger, let it be. Wena xa ungatsalwa pha unobutsalwa ngendlebe wena pha kwakho. Ngoke mna andiyamandela wakutsalwa ngendlebe, ndifuna impumulo le. Umuntu wamakatsala impumulo yakhe kafuna uyitsala yakhe man. Umuntu into yami yakhe na into yakhe yami. Ngoku ke asuzube siyenzelele abantu ncam, senzela thina, because we can please people ngaphandle sibe singamandelwanga thina, and people's opinions about the relationship yakho, they don't matter that much. Kanye kofuneka ungayenzi ba opinions zabo zimatter that much, because nguwo ohleli nalo muntu. Xa ulinyazwa sisihlangu apha abantu babehleka bathi hey yani ayishaya, the next minute niyadivorce niyehlukana, because i-public will never have enough of i-opinions, kodwa nina nithini to keep your relationship. Therefore don't mind abantu bangaphandle ncam, mindani nina. Thank you. Next conversation, which is next month, mfundisi ndifuna sithethe kanye ngaloo nto uba apha emtshatweni siyenza njani into yobana sibe nendlela yokwazi into yoba inoise yangaphandle ingachaphazeli indlela thina apha ngaphakathi endlini esidecide uba masenze ngayo izinto. But that will be our conversation ngo-September. In closing, I want us to close this conversation, mfundisi, ngale question. Ingabano emtshatweni ziyenzeka. And I believe mna as uchuma into yobana ukungavumelani uhealthy, but indlela esiyihandlisha ngayo okwakungavumelani ngayo okona kubalulekileyo kakhulu. Asizusoloko sibheka ngacala linye oko, asingomanzi. Kuzaba khona amaxesha apho uzawubheka ngapha nam ndibheke ngapha, but sibuya njani from okwakubheka kwela cala nomnye ebheke kwela cala sibe kungazubakho kungquzulana okanye kubekho ukonzakala, be it ngokwasemphefumlweni, ngokwasenyameni, nangokwayo yonke enye into esichaphazelayo njengabantu abatshatileyo. How should couples handle ezo moments zobana okay now sikwi-situation apho yobana singavisisani kakuhle, but sibuyisana kanjani? Wake wathi omnye umama ke oyi-private social worker, mfundisi, if benixabene but sanode nixabane nasebedroom, akuxatyanwe ebedroom. Uthini wena? You see, another component eyenza imishado iphile based on what you have just said, okanye ihlala ixesha elide, masiyivumele into yokuba apha asikho like this, asingo abantu bengqondo ongathi sifaka ama-blinkers, and it will be a taboo into yoba kutshata nabantu abavumela ngento yonke. Usho ube ngafanelanga butshatiwa kwa omnye, ukhona lo sisidenge somnye apha kwaba bantu.
ngoke kufuneka siyivumele into yoba we are blending two different minds uba sizama uzenza zibenye. Okay, we expect a collision here and there, but umtshato kufuneka ube nale element strong ye forgiveness. I-forgiveness ke you can't break it down ukuthi ayenzi logic ncam, kodwa it's something that comes from your heart uba umxolele kaloku makube easy ukuxolela umuntu wakho. 2, show grace. Ngokwasebhayibhileni inceba iyavezwa kakhulu namitshatweni ke ngoku ku-easy into yokuba ke ngoku noba niyaxabana, fight with grace, fight nilwe ngenceba. Into yokuqala funa igrace ibe strong ogqitha apha. You quickly forgive the wrongs and show mercy to one another. Umuntu omthandayo uyamvela mani yinina, uyabona, mayibe lapha kuwe le nto ngoke ukubuyisana kuba nixolelane easily xa ningqubene, because apha ningquyelisa ukuba hayi uba niyazondana, sixabana njengezithandane, sixabana njengabantu abafunanayo. Kodwa likaba kophela iveki na njengoba usithetha ngekamera ke Chuma, la omnye ubhekisele siya ku 2 years ngoku inhloboni kanti le ngoku usho ukuthi ke just forgiveness should be evident, grace should be evident, and easily forgive one another. And if you do that ku-easy ba ngoku nihlale phansi xa seyehlile imimoya kuthiwa kodwa sithanda sam noko yiyere undivathele kakhulu apha okanye undibethe kakhulu apha and what not, kodwa akulungiseke xa imimoya isephezulu. Therefore even in your fight, quick easily forgive. Even in your misunderstanding, grace must be seen. Kuthiwa abantu abalwa mpela not necessary abantu ake balwa badla ngovana kakhulu, uyabona. There's an element of it truth kulaa nto yoba xa nike nangqubana nidla ngothandana kakhulu. Ndike mna hayi sobevele kulwa kade abantu abevele kade bethandana kwasekuqaleni. Ngoku it should be more evident emtshatweni wasebhayibhileni into yoba if you wronged somebody, ask for forgiveness or forgive easily, and also show grace. Even in your anger, show grace. Ngoba isike ngokuba nenze ezinye remedies zokubuyisana ke ngonibuyelane niqhubeka benithathe khona with better understanding. Ngoba enye into ixesha bathi just as understand, and therefore want to understand that asilise uba siyazondana. It's just that make me understand. I'm trying to make you understand. That is why we have this collision. Ngoba asingobantwani, and also alfe sazalwa sifana, because ayirongo into yababina ingenwa. Umuntu wesithatha akafuneki andikhona ingoma enjalo kuthiwa zindaba zethu lezo. It is because of the love that is there. Thank you. Thank you so much. Kukhumphulaphuli ke mfundisi ovumelanayo othi Chuma ndiyayithanda le ncoko nincokola ngayo nomfundisi. Mna nonkosikazi wam sayihlala phansi sayincokola into yobana noba kwenzeka ntoni na e-lounge, noba kwenzeke ntoni e-kitchen, but asingeni nayo laa ngxaki ekamereni. Balulekile mfundisi into yobana kungangenwa neengxaki ekamereni. Enkosi mfundisi, ndiyabulela. Kunjalo. Ndiyabulela Chuma. Thank you so much baphulaphuli. Akungenwa nengxaki ekamereni. Please, siyacela.